Daleko na severu, pod hladnim nebom i beskrajnim šumama, Sloveni su tiho posmatrali kako se zemlja menja. Snežni vetrovi su donosili glasove o južnim predelima, gde su reke tople, a plodovi zemljišta bogati. U zboru staraca najmudriji je rekao: vreme je da krenemo, da potražimo svoje mesto pod suncem. Tada se narod digao kao reka, noseći svoje porodice, oruđa i useve. Put ka jugu bio je neizvestan, ali srca su im gorela nadom. Mnoge klisure, šume i reke stajale su između njih i nove domovine, no verovali su da ih duh predaka vodi. Tako je počela velika seoba koja će zauvek promeniti lice Balkana. Dok su dani postajali duži, Sloveni su stigli do velike reke koju je starac zvao Dunavom. Njene vode su se presijavale poput stopljenog srebra. Ljudi su izrađivali splavove, žene su molile bogove za miran prelaz, a deca su posmatrala horizont gde se jug izgubio u magli. "Pazite se struje!" vikao je jedan mladi ratnik dok su talasi besneli oko splavova. Vetar je nosio pesme koje su hrabrile ljude dok su prelazili taj prirodni prag između starog i novog sveta. Kada su na kraju dotakli tlo s druge strane, raširili su ruke kao da grle novi život. Ispred njih su rasle sive planine, strme i tajanstvene, poput čuvara nove zemlje. Put kroz stene bio je surov, a kamen pod nogama klizio od težine kolona naroda. Stari ratnik Radomir pogledao je nebo. Bogovi žele da nas iskušaju. Na vrhovima su gorjele vatre, znak da nisu sami. Neki su se bojali, ali glas žene iz mase je odzvanjao: "Ne bojte se visina, jer iza planina čeka plodna zemlja." Gromovi su tutnjali, munje su cepale nebo, dok su Sloveni, verujući u svoju snagu, koračali kroz oluju. Planine su im otvorile put uz zavet hrabrosti i pesmu o slobodi. Kada su u Sloveniji stigli u podnožja planina, prvi put su ugledali tragove velikih gradova carstva, utvrđenja i puteve Vizantije. Na obroncima dolina blještali su zidovi od kamena. "To su gradovi bogatih ljudi," reče starac Milogost. Neki su osjećali strah, drugi izazov. Poslali su izvidnike da prouče zemlju, ne znajući da na jugu car Vizantijski već čuje vesti o njima. Susreti s lokalnim stanovništvom bili su puni tenzije, ali i trgovine. Mlado dijete zazvalo je: "Ovdje je toplo, ovdje miriše med i mlijeko," i narod se nasmijao, osjećajući da je korak bliže snu. Jedno jutro, dok je magla prekrivala obalu reke Morave, vizantijski vojnici su izašli iz šume. Sloveni su ih dočekali lukovima i kratkim kopljima. "Ne idemo u rat, tražimo zemlju," povikao je vođa plemena. Ali varnica nerazumevanja postala je plamen. Zvuk oružja odjeknuo je među drvećem. Bitka nije dugo trajala, ali njen odjek probudio je strahopoštovanje i gnev. Reka se crvenela u zoru, a iznad borbe dizao se krik slobode. Kad su se magle razišle, Sloveni su stajali iscrpljeni, ali uspravni, s pogledom na jug koji je obećavao život. Posle borbi došao je mir. Sloveni su u dolinama podizali prve nastambe, kuće od drveta i gline, oko kojih su letela deca i pasla se stoka. Žene su sejale prve useve, a stari su u hladu pričali o putu koji je trajao godinama. Zemlja je bila plodna, šume bogate, reke pune ribe. "Ovo je naša domovina," rekao je Radomir, spustivši koplje u zemlju kao znak zaveta. U sumrak, kada su se zlatni zraci gubili iza brda, narod je zapalio logorske vatre i započeo pesmu. Pesmu o narodu koji je prešao svet da bi pronašao svoj mir. Prve godine na Balkanu bile su pune čuda. Sloveni su verovali da duhovi šuma i reka posmatraju svaki njihov korak. Na obali Save su gradili oltare od kamena, prinosili žitarice i med bogovima. "Čuvajte nas od bolesti, od suše i zime," molila se mlada žena nad plamenom. Često su u noćima čuli šum lišća koji je ličio na šapat predaka. Tako je priroda postala saveznik i dom.
Njihova vera u duhove zemlje stapala se s novim pejzažima, čineći da se severni duh i južna toplina spoje u jedan dah. Dah novog naroda. Kako su godine prolazile, druga slovenska plemena stizala su preko reka i šuma. U dolini je zazvonio rog. Na velikom zboru plemenski vođe su se okupili. Vreme je da budemo jedno, reče vođa Radomir. Vatra je gorela u sredini kruga, a nad njom su se zavetovali na jedinstvo. Bilo je reči o miru, zemlji i budućim naraštajima. Ova zemlja nije plen, već dom, dodade mladi ratnik. Tako su rođeni prvi savezi, prva sećanja o zajednici. U toj večeri pesma i smeh nadjačali su tišinu koja je do juče bila znak neizvesnosti. Vremenom su se sela širila, a Sloveni su počeli davati imena rekama, planinama i mestima, svojom rečju, svojom pesmom. Kao ona su oživljavali zemlju svakom novom rečju. Deca su učila da oru, da love i da poštuju sunce i vodu. Stari su pričali o dalekom severu koji sada živi samo u uspomeni. U noćima punog meseca žene su pletale vence od cveća i pevale o putu koji ih je doveo do sigurnosti. Na Balkanu su pustili koren, ne kao osvajači, već kao narod koji je pronašao život u skladu s prirodom. Na brežuljku iznad doline starac Radomir okupio je narod posljednji put. Sunce se spuštalo, bojeći nebo u zlatno. Ovo je zemlja naših potomaka, rekao je, podigavši ruku prema horizontu. Na ovom tlu ćemo graditi dom, pevati i umirati. Ljudi su ćutali, slušajući šuštanje vetra koje je donosilo miris zemlje. U tom trenutku znoj, strah i suze prethodnih godina pretvorile su se u spokoj. Dolazak Slovena na Balkan postao je završnica jednog sna i početak nove epohe. Epohe naroda koji je stigao, ostao i postao deo zemlje koju je voleo.